Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Maksiet baten. Jadi, bak kali nyoe taneubahas masalah maksiet baten. Soal, padum peukara maksiet baten até? Tajaweueb 10 peukara. Jadi, maksiet baten nyang na bak geutanyoe cuma 10 peukara. Soal, toh-toh 10? Jaweueb, peurtama phon syarhut ta'am, yakni sangat gemar akan meumabök makanan leuzat. Jadi, syarhut ta'am nyoe jih le pajoh makanan. Nyang keudua, syarhul kalam, yakni le that na riet donya akhirat tan faedah. Nyan nyang meukriet. Nyang peureulée peugah disinoe le peugah haba donya, masalah akhirat bacut tan. Nyang keulhée, ghadab, yakni ghadab peurangui gata. Bék na salah, ghadab nyoe bagaih beungéh. Keupeuet, hasad. Arti hasad, dengki sahabat hati gata, yakni beunci hati gata dum keu nikmat. Nikmat nyang Allah bi keupada gata hana peureunah neusyukuri, bahkan dengki lam hati, bahkan beunci. Nyan geupeunan maksiet baten. Nyang ka neubi dum keu hamba lé hadarat. Peue treuk nyang ka geubi lé Allah keupada geutanyoe hana peureunah tasyukuri, bahkan taingkari. Keulimong, kriet seureuta gaséh keu hareuta. Han tatem meuseudeukah, nyang na sit kriet. Keunam, gaséh keumeugahan dalam donya. Geutanyoe peureulée meugah lam donya. Nyang keutujoh, gaséh keu donya beutaingat, nyan keupala keujahatan, kheun Muhammad. Jadi, sibarangkasoe nyang gaséh keupada donya, nyan paleng brok ulée keujahatan, nyan kheun Nabi Muhammad. Nyang keulapan, teukabô, gata peurayeuk droe. Arti teukabô adalah geutanyoe peurayeuk droe, seolah-olah geutanyoe nyang hayeue ateueh makhluk. Tuhan Esa peurayeuk barang soe. Geutanyoe nyang pantas tapeurayeuk disinan adalah Allah, yakni Tuhan geutanyoe. Allah nyang maha, nyang jeuet peuteukabô droe. Keusikureueng, ujub, yakni hireuen gata keudroe. Jadi, keusikureueng nyoe ujub, yakni tanyoe hireuen keudroe, hireuen gata keudroe. Sang tan laén lagée gata lam nanggroe. Sang tan laén lagée gata dalam nanggroe. Nyang peureulée peugah, geutanyoe paleng lagak, geutanyoe paleng kaya, geutanyoe paleng hayeue. Nyan geupeunan ujub. Keu-10, ria. Peubuet amai tan ikhlas. Kon tapeubuet seumata-mata kareuna Allah, peucit bak makhluk tapeuleumah amai gata. Nyan ria nyang jih tapeubuet amai keubajikan, nyang peureulée peugah peuleumah-peuleumah bak ureuëng hingga ipujoe. Seudangkan bak Allah hana peureulée tahu, kon kareuna taibadat kareuna Allah Taala. Supaya jeuet ngon seubab nyan geupeumulia, gara-gara taibadat keu ureuëng laén, beuipeumulia lé ureuëng nyan. Nyan kheueh 10 maksiet baten peurangui tan gleh. Nyan 10 boh peunyakét baten nyang na lam dada nyan hana gleh. Wajéb tapeubuet, wajéb taböh, wajéb taböh. Nyan 10 nyan dum bahasa. Wajéb taböh mandum 10 boh nyang teunama peunyakét baten. Wajéb tobat bak maksiet dum hai akhi. Hai syedara lôn nyan ka jeuet tobat, lagée modern ka jeuet tobat. Hati gata bak maksiet nyan tapeusuci, nyang 10 peunyakét baten nyang na lam hati geutanyoe tapeusuci. Bék na rôh lé geutanyoe. Bék na rôh geutanyoe lam buet peunyakét baten nyan. Óh lheueh nyan tasambong ju deungon bunoe maksiet baten 10 boh, jinoe tabahaskan teuntang taát baten. Soal, padum boh taát baten? Jadi geuneuk peugah seulanjut jih taát baten nyang dilikot bunoe maksiet baten. Jaweueb, na 10. Jadi taát baten pih 10, maksiet baten pih 10. Soal, toh-toh 10 boh teuma taát batén? Jaweueb, taát batén na 10, deungoe lôn bayan. Berarti taát batén, jaweueb di sinoe, taát batén na 10 boh, na 10, deungoe lôn bayan. Arti bayan nyak lôn peujeulaih tadi. Arti bayan jelaskan. Yakni sifeuet peurangui gata keupujian, wajéb ngon nyan tameusifeuet dum beusari. Wajéb ngon nyan tameusifeuet beusari mandum. Beutapasoe dum sifeuet nyan dalam hati, 10 boh taát batén beutapasoe dalam hati. Toh-toh teuma 10 boh? Peurtama, tobat. Nah, nyang peurtama, tobat nibak dosa seukalian. Nyang ka peureunah meudosa, tinggai seumayang, tinggai puasa, tinggai putra nyang benci lé Allah. Nyang benci lé Allah tatinggalkan. Nyang taát tapeubuet. Apabila geutanyoe nyang benci Tuhan tapeubuet, nyang geusuroh tatinggal, nyan ka jeuet tobat. Cut ngon rayeuk, boh dosa rayeuk, boh dosa ubeuet. Cut ubeuet ngon rayeuk. Cut ngon rayeuk, zahir batén beurangkajan. Boh dosa ubeuet, boh dosa rayeuk, asai nama meulanggeh ngon putra nyang ka lheueh geupeugah lé Tuhan, tuwah tobat. Ngon lhée syarat sah tatobat keu ulama, lhée boh syarat barô sah tatobat keu ulama. Toh man syarat lhée boh nyan? Beutinggai maksiet seukalian nyang peurtama. Beutinggai, bék tapeubuet lé sama sekali. Beutinggai maksiet, beutinggai maksiet seukalian nyang peurtama. Nyang peurtama. Nyang keudua, tatuluh, tateulah, meunyeusai, meunyeusal. Nyang keudua, tateulah that buet nyang lalu. Buet nyang ka peureunah tabuet beuteulah teuh, bék taulang-ulang lé akan datang. Nyang keulhée, bék jiriwang lé seulama umu, seulama mantong udeb teuh buet nyang ka na u likot bék taulang-ulang lé, asai teunama nyan buet brok. Bék taulang lé keue. Kheun istighfar, istighfar nyoe lakée amphon. Deungon lidah jeuet kutika, astaghfirullah, leubeh kureueng. Até tuluh suntok sabe ro ié mata. Beuaté teutuluh, beutuluh ikhlaih teuh asai lam ibadat, barangkapat mantong beuro ié mata apabila taingat keu dosa nyang ka lheueh tabuet likot. Peue na hak gob ateueh gata pulang mandum. Na tamutang ataupun putra nyang na peungeut gob nyan pulang mandum hingga geutanyoe nyak gleh daripada donya nyoe. Lakée meuáh meunyoe han ék tabayeue yum. Apabila ka le that tamutang, leubeh gét lakée meuáh. Bah sidum nan peurintah tobat, wahé taulan. Lagi tobat. Jinoe bak thot lôn peuriwang peurkataan nyang peue tanoe tobat. Jinoe takheun meudua. Keudua, khof. Arti khof, khaufin, yakni takot keu Rabbana, ya keu Tuhan. Peubuet suroh ngon peujiôh larang dumna. Peubuet suroh ngon peujiôh larang dumna. Tapeubuet suroh, ubé na keujahatan tapeujiôh. Keulhée, zahid, beunci até keu donya nyoe. Zahid nyoe adalah beunci até keu donya nyoe. Hana galak. Keupeuet, sabar ateueh huköm Tuhan sidroe. Putra nyang geubi huköm lé Tuhan, tasabar. Peubuet taát lahé batén beuthat buet brat. Brat, buet nyan cit brat that-that, tapi kareuna peurintah Tuhan peubuet. Peujiôh maksiet beuthat nafeusu jigalak that. Memang geutanyoe nafeusu galak deungon, kareuna nyan maksiet, walaupun galak teuh tuwah peujiôh. Nibak bala seukalian beutasabar. Harab pahala nibak Tuhan Po nyang Esa. Kareuna taharab pahala, makanya tapeujiôh. Keulimong, syukur bandum nikmat seukalian. Putra nyang geubi lé Allah, hareuta, aneuk, peurumoh, beutasyukur. Milék Allah Po nyang Esa di gata tan. Geutanyoe hana milék Allah Po nyang Esa. Esa nyan sidroe. Di gata tan, geutanyoe hana sapeue na nyang mandum-mandum putra nyang geubi lé Allah Taala, ata geuhnyan mandum. Geutanyoe sapeue tan. Nam, ikhlas nibak amai seukalian. Putra nyang buet ikhlas. Nyang tapeubuet seumata-mata kareuna Tuhan. Tujoh, tawakal, tapulang droe ubak Allah. Arti tawakal, menyerah diri kepada Allah Taala. Ban nyang keuheundak geutanyoe hamba neupeurintah, kiban nyang keuheundak Tuhan. Lapan, muhibbah, beutagaséh Tuhan Esa. Muhibbah, cinta. Beutacinta, beutagaséh Tuhan Esa, Tuhan sidroe. Alamat muhibbah, gaséh keu Rasul, panghulée kita, beutacinta bak Rasul. Muhibbah arti cinta. Gaséh keu Rasul, peubuet suroh, peujiôh teugah. Peue treuk nyang geupeugah lé Nabi, peue treuk nyang geupeugah lé Rasul, beutapatéh. Nyan makna cinta. Lahé batén ban syariat hana ubah. Meuseu bak syariat wajéb, meuseu bak syariat hareuem. Nyan ata hareuem bék tapeugah keu wajéb, ata wajéb bék tapeugah keu hareuem, bahkan keu sunat, bahkan keu meukruh. Meunyoe meukruh, meukruh, meunyoe hareuem, hareuem. Meunyoe A teutap A, meunyoe B teutap B. Bék taubah-ubah. Meungtan meunan sulet gata, wahé taulan, meunyoe tabalek-balek ka sulet. Meungtan meunan, meunyoe hana tapeubuet lagée peurintah. Sulet gata, wahé taulan, tapeugah gaséh, amarna han tapeubuet tan. Tapeugah-peugah mantong, peubuet tan. Sikureueng ridha até gata kada Tuhan. Beutaridha peue treuk nyang ka geubri takdir lé Tuhan, ataupun huköm nyang ka Tuhan bri, takdir nyang ka Tuhan bri, beutaridha. Tan talawan keu buet Tuhan seukalian. Peue treuk nyang ka geubuet lé Tuhan, peue treuk nyang ka geuiradah, peue treuk nyang ka geuheundak lé Tuhan, keuheundak lé Tuhan bék tabantah. Nyang keu-10, beutaingat dum keu maté, beutaingat dum keu maté. Sukreuk mawöt, azeub kubu beutapike. Watée maté beutapike, sukreuk mawöt kiban beutapike. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.